Jok'oyal Dios yu'un te ya kawa'iyik te mensaje yo'tik. Ja' mensaje ini ja'nax me yu'un te mach'a tumin chijetik yu'un te Diose. Como te mach'a ma tumin chijuke, ma ba ya smulan ya'iyel te sk'op te Yajwale. Ay jun vuelta yich' pasel jun estudio yu'un bayel te chijetik ay ta banti potrero, te tumin chijetik. Tal jun winik xuxubaj, pero ma ba tal te chijetike. Ja' to te k'alal tal te mero kanan tumin chij te ja' yu'un te chijetike, k'alal xuxubaj, talik ta animal te chijetike. La ya'iybe sk'op te Yajwal, la ya'iybe sk'op te ja' jkanantaywanej yu'un. Jich yu'un teme xk'ot awo'tan a k'op ini, yu'un ja'at tumin chijat yu'un te Kajwaltike. Ta banti San Mateo 25:32 y 33, ya yal tey a: Y serán reunidas delante de él todas las naciones, y apartará los unos de los otros, como aparta las ovejas de los cabritos, como el pastor aparta las ovejas de los cabritos. Y pondrá las ovejas a su derecha, y los cabritos a su izquierda. Te tumin chij ya yak' ta banti ay te swa'el sk'ab o parte derecha. Y te cabritos, ja' te tentsun, ya x-ak'ot ta banti sk'exam, ta parte izquierda. Pero ya sk'an kana'ik, hermanos y amigos, te Kajwaltik Jesús ja'nax ya skanantay te tumin chijetike. Y te tumin chije ma xju' ya xch'ay. Teme tumin chijat yu'un te Diose, ya jkalbat ini, ma xju' ya xch'ayat. Ilawil, nopa awa'iy ini. Teme ja'at chijat, ochemat ta banti corral yu'un te Kajwaltike. Y tal te ti'awal choje, la yik'at lok'el, entonces nopa awa'iy. ¿Yu'un bal tal swa'yel te Kajwaltik Jesús te ma la skanantayate? Entonces teme baat ta ik'ele, entonces yal abi te ma ba ja' lekil kanan chij te Kajwaltike. Pero yal te Kajwaltik ta San Juan 10:14: Yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas y las mías me conocen. Así como el Padre me conoce y yo conozco al Padre y pongo mi vida por las ovejas. Entonces te ja'at tumin chijat yu'un te Kajwaltike, ma xju' te ya xch'ayate. Ma xju' te ya xch'ayat melel ay lekil kanan chij awu'un, ja' sbiil Jesús, Jesucristo, Jesús de Nazaret. Pero bin ya xk'ot ta pasel, amigos, hermanos. Teme ay te tumin chijat yu'un Kajwaltik, Y teme ma la ach'uun te mandare, entonces ja'nix te jkananchije ya me ya'bat castigo. Ta banti versículo 27. Mis ovejas oyen mi voz. Ja' primer característica abi. Te primer característica o bin yilel stalel te tumin chijetike, ja' te ya smulanik ya'iyel te sk'op te kananchij yu'unike. ¿Ya bal amulan a sk'op ini? Te ma ya yal te ants winiketike: A, bistuk te wa'iye, ma xtuun ku'untik te k'ope, ma tojol k'op nax. Ay razón awu'un. Manix tumin chijukat a. Ja' in mensaje ini yakon ta yalel ini, ja'nax yu'un te mach'a tumin chijetike. Ja' yu'un teme mero amulan ya'iyel ja' in mensaje ini, ya sk'an ya yal te ja'at tumin chijat y wokol yal Dios yu'un. Melel ma ba ja' la atsa, ma ba ja' la apas escoger, ma ba ja' la apas elegir te ochat ta tumin chij yu'un te Kajwaltike, sino que Cristo la yal, Dios la yal: Ja' ini ja' tumin chij ku'un y ya me akanantay, xchi sk'oplal te Jesuse. El Padre que me las dio, xchi. Mis ovejas oyen mi voz y yo las conozco y me siguen. Te tumin chije ma xju' ya xch'ay. Pero ay ama awa'iy, hermanos y amigos. Ta versículo 28: Y yo les doy vida eterna, y no perecerán jamás, ni nadie las arrebatará de mi mano. Jo'on ya jkabe skuxlejal sbajtel k'inal, y mayuk bin ora ya xlok' ta banti jk'ab sok mayuk mach'a xju' spojbelon lok'el, xchi te Kajwaltike. Mi Padre que me las dio es mayor que todos y nadie las puede arrebatar de la mano de mi Padre. Te ja'at tumin chijate, ayat ta sk'ab te Dios Tatil y mayuk mach'a xju' ya spojat lok'el tey a ta banti sk'ab te Dios Tatile. Pero bin ya xk'ot ta atojol teme kawal, aunque tumin chijat, pero kawal: A, pero ma jk'an ini, ma xbon ta templo, ma jk'an ka'iy sk'op Dios, xlok'on bael, teme xchiate. Baan. Pas awil prueba. Pero tiene que ya sujtat talel. Hay veces ayix awokol a, ya sujtat talel. Número 1. Te tumin chijetike ya ya'iybe sk'op te Dios yu'unike, te Yajwalike. Schebal, te tumin chijetike ma xju' ya xch'ayik. Pero ya jnoptik jun historia yu'un te jun tumin chij, te mero tulan tumin chij. Una oveja muy fuerte. Ja' oveja fuerte ini, te tumin chij te mero ay yip, mero tulan, ja' sbiil Sansón. Te Sansón, ja' te spapá, ja' sbiil Manoa. K'alal jalbot te ch'ul abat, jalbot yu'un te yinam te Manoa, ya me x-ayin tut kerem al, Sansón ya x-och sbiil, y nazareo. Te ma me sets' sjol y ma me xyuch' vino. Como nazareo, ja' abi consagrado ta stojol Dios, mero tumin chij jul te Sansone. Pero k'alal te Sansón, como bayel yip ya ya'iy sba, bayel yip la ya'iy sba, ya la smulan jun ach'ix te ja' filistea ach'ix, ja' abi te incircuncisa, ja' te ma pueblo yu'un Dios, o sea, te ach'ixe ja' jun cabrito, jun tentsun, ma ba ja' tumin chij. La yal te smamá te Sansón: Sansón, ¿bin jich ka pas? Si bayel ach'ixetik ku'untik ta banti Israel, ja' xamulan, xchi te smamá, ta consejo te smamá te spapá te Sansón. La yal te Sansone: Ya me kik' porque ya me jmulan, porque me agrada, xchi te Sansón. No me importa, yo soy fuerte, yo mando, es mi vida. Jich te, hay veces ya yal te ach'ix keremetike, es mi vida, yo mando, jo'on la jna', ma ja'ukat. Ya yut te spapaik te ach'ix keremetike. Jo'on ya kil jba muk'onix. Bueno. La spas sba enamorar sok te Dalila, te ma tumin chijuk stukele, sino que ja' símbolo de tentsun o cabrito. Y te Sansón la ya'be tebuk relajo sok te ach'ixe. Te ach'ixe la yalbe te Sansón: Sansón, albon banti ay ta awipe. La sjojk'obe jun vuelta, cheb vuelta, y oxeb vuelta, spisil ora ya xjojk'obot te Sansone, hasta que te Sansón la yal banti ay te yipe. Pobre Sansón. Teme yich' lok'esel te jole, xchi. Teme ka setbonik te stsotsel jole, ya me xlaj te kipe, xchi te Sansone. Jichnix a wayal ta yok te Dalila. Ach'ix keremetik. Hay veces jich te ja'exe, spetojat te jun jti' awal choj. Te ja'at te tumin chijat, pero spetojat te jun jti' awal choj. Spetojat, yak stse'labelat. Sansón, tal te filisteoetike, xchi sk'oblal. Jajch te Sansone, ya skuy ta ya xju' xan yu'un yajnel. Pero Sansón ma sna' te bit'il ijkitayotix yu'un te Diose. Ijkitayotix yu'un te Diose. Ja' yu'un stukel chanix te Sansone. Jich ma'yuk yip, tsakot, lok'esbot te sbak' sit te Sansón. Chukot ta banti ay jun molino o sjuch' te sjuch'obil trigo. K'alal te la spasik k'in te filisteoetike, ik'a tal te Sansone, ya jtse'laytik, xchi sk'oblal. Och ta tse'layel te pobre Sansón. K'alal ayix te a, la yal te Sansone: Kajwal, na'awon xan. Acuérdate de mí, mi Señor, que soy tu oveja. Y de repente, chak' talel o chak' kol talel te sjol te Sansón. Ay jun kerem te la yalbe: Abon ban, jpik banti ay te pilares o te yu'al a muk'ul na ini. Y te Sansón la sten bael te yu'al o te pilares yu'un te jun muk'ul na, y jin koel talel, y bayal mach'a laj te a, a yorail ini. Aunque ma la sch'uun mandar te Sansone, la spas bin chopol ta sit te Diose. La yich'be castigo yu'un te bin la spase. Pagó las consecuencias de sus actos. Pero yo'tik te Sansón, ay sok Kajwaltik te ay a. Porque te oveja yu'un Dios, te tumin chije, ma xch'ay. Pero teme ma ba la sch'uun mandar te tumin chije, ya me yich' castigo yu'un. Hermanos y amigos, te ya awa'iyik a mensaje ini. Te tumin chijat yu'un te Kajwaltike, ma xlok'at ta corral, jilan tey a. Mulana te bendición yu'un te jkanan chij te ya yik'at bael ta banti ay yaxakiltik, ta banti ay buen lamal te ja'etike. Ma xlok'at tey a me ta kanantayele. Aunque ay wokol, aunque ay tebuk tse'layel tey a, pero ja' xan más tulan teme lok'at bael ta stojol te Kajwaltike, como tumin chijat yu'un te Diose. Te yak awa'iybel ja' mensaje ini, Teme tuminchijat, in namijemat ta stojol te Kajwaltike o lok'emat ta corral, sujtan talel. Como mayuk bin ora buts'an k'inal kawa'iy tey a, ta banti fuera yu'un te corral yu'un te tuminchijetike, como tuminchijat. Ja' yu'un sujtan talel. Ma me xamaliy te castigo yu'un te Kajwaltike. Tojol nax te ya xkot a xwilotik. K'atamat ta rebelde. Es que ma xju' ya xch'ayat. Te Kajwaltik ya slebelat. La yal te Kajwaltik ta banti jun parábola, ta banti jun nojptesel la yal, ay la jun winik te ay 100 oveja yu'un, 100 ta kojt te tuminchijetike. Pero la yil, ay xa jkojt te ma ba tey ay ae. Ja' yu'un la smak jilel te 99, y ba sle xan talel te jkojtchane. Ja' yu'un la yal te Kajwaltik ta San Juan 10:16: También tengo otras ovejas que no son de este redil. Aquellas también debo traer, y oirán mi voz, y habrá un rebaño y un pastor. Ay te xan te tuminchijetik te ma ochem ta corral, tiene que ya kik' talel, xchi te Kajwaltike. Ya me ya'iybon jk'op, y ya me syom sba sok te yantik tuminchijetike, y ay me jun jkananchij yu'un, xchi te Kajwaltike. Hermanos y amigos, teme ma ba ochemat ta stojol Dios y teme tuminchijate, yak slebelat te Kajwaltike. Yak ta k'op ta atojol. Pero bin te xk'opoj te Kajwaltike, ay awa'iy bin te xk'opoj. Ya xk'opoj ta jun predicador. Ya xk'opoj ta radio. Ya xk'opoj ta televisión, ya xk'opoj ta alabanza. Siempre ay ta k'op te Kajwaltike y tiene que ya me xbaat ta corral antes que ya xchamat. Pero te que ya xbaate, ya xbaat stukel. Aunque último segundo xakuxlejal, tiene que ya x-ochat ta corral teme ja'nix tuminchijat yu'un a te Kajwaltike. Pero hay veces ayix awokol a. Hay veces ayix yu'un mel-o'tan. Pero ma xamaliy, amigos. Yak ta k'op te kananchij, baan, ay awa'iy te sk'ope, teme k'ot ta awo'tan in mensaje ini. Bin ut'il kana' teme tuminchijate? Bin ut'il kana' teme tuminchijate? Ya kalbat ja'i tiempo ini, ay ya me awa'iy ta lek. Teme ka mulan ya'iyel ja'i mensaje ini, teme ya xk'ot ta awo'tan kawa'iye, ya sk'an ya yal te ja' tuminchijat yu'un te Kajwaltike. Como teme ma ba tuminchije, ma smulan ya'iyel stukel. Ánimo. Te jkananchij yak slebelat. Te jkananchije yak slebelat. Y seguro ya staat. Maliya me yan mensaje. Porque te jkananchij yak to ta k'op ta stojol te tuminchijetike. Yan to vuelta.